Biamano chairman. Inge mugui karansa. Igo bono ato twa salaba mugire tonyore omweli otuoma. Omweli otuoma. Asawo kusaba. Biamano sana. Kile saa Husenia. Biamano sana. Tusabe tata itomia ora tata twachire serie rio mono minto manyenye oyo nyaye kurara tutanganira monne kuro sobo iko bwense omone tata rore ni ganda yaye na bana baye na bam yamate ya tigire magega twanye bekire oja soko boko kwao ro tata nona ituka abeto kurara twegeni no kwarenga monere akara ari gutumuko monne ro tata bona yamate na bairi bachire senkeje iga twanye bekire soko kwao tata ko bakano ichinga chirichi monne barwa